Pelah pedo usaha ya lah. Pusing nian do. Gang rokok midak duit. Usaha pelah duit. Kidang njuk ni je kelapa yang mahal. Njuk ni uat kelapa rebah dia. Segandeng wat 10,000 kan. Bruh. Sedongkon sudi dia wat beratundun. Setundun gawah deh. Wat 7 gandeng kali 10, 10,000. 7 gandeng. Hati ni ngena 400,000. Sudi wat patundun sudi tu. Hati ni 1,5 juta ngena. Ai, aku ngedo kan. Wah, kudo ni mah. Mison. Aduh, maman lagi do. Kono dia. Ya apa nak? Nambe na. Pisang kat kelapa aku dah matang. Nah, benda sampai aku tunggu dawah tinggi. Dan lebih nak masa cakap pun dah matang. Eh, pegawai. Tinggal gerak lagi. Endo jadi masa nganggur dia aja siapa. Upana. Apa ya poya ini. Yang maling kelapa. Kok jadi? Kamu ngerendah aja. Kena aku sana sini anak, sing maling sana anak. Kucambon si reng lah. Reo aja. Emang Eh, sido wan ya. lek, Aku lek. sido aja. Eh, wan kelek. Bawa sana. Aman kudo ni. Aman juga aja. Nah, sudi pun aku maling saja. Eh, wan lek. Ada yang jawab deh. Tak lah. Hayo, pelagawi mo. Pelagawi. Jauh dia lek, jauh dia lek. Ayo. Oh. Ayo. Agak mi di ni kok. Cak koyo. Nyepok dugan. Ayo. Ma ko, ma ko. Tapi ko, tapi ko. Tolong, tolong mo tok. Tolong mo tok. Aga ko na kawan ko. Kado ko support ni ko jak nambe na. Siapa ni ko, ha? Ay, Bakit ako? Hmm? yan yung padugan. Bunugan pala si pili ko kenapa? Aga mati gini ko je. Ayo, ha. Kepa, kepa dia jelek. Agak tu kau RT apa agak ti bebuk kamu kau dia aja. Ya aku bu aku ada aja. Aduh emang sih nak masa nak anjir. Iya. Meresahkan Kau kau merah. Mencak. Lam kau lek Ya. aja. Ayo. Ya. Ya kau. Dia kau. Dia kau. Tengah dia kau. Dia kau. Mencong, mencong, mencong. Jauh, jauh, jauh. Niko kan aku. Tapi niku cambon di sireng je. Ngaku nak. Apa gila kamu, ha? Siapa kenal kamu? Siapa? Hah? Siapa? Jawa lah, Jawa. Siapa? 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 Ulah ma, culu mo. Niko at. Dah, Benopai. ya pacaran lah. Kamu lah, ha? Sudi ka lang kelapa ketua. Kelapa gantamahan. Baca ti aku gawo. Pakai mula kuku ham lebih je. Ndak dia pusing ni ham dia duit. Serius ni. Ayo ingat Niko lak nah. Emang sudi dia lain kelapa si kamu kuat siapa Kevin je. Ini kelapa ni warga ni kuja kada meresahkan warga ni. Ada pirakadi ni ku majing kena kelapa. Sampai lebih ni. Maha mungkin ni ku paniga kana na. Dia pandai senang kau Kevin je. Dia pekon je. Pandai senang kau Kevin je, paling jago. Katang je. Pekon ni kami. Aku paniga pula. Yo apa ne? Lek, mak ida duit lek. Pepet sedongkon hitung sudi kan minta sejuta lebih. Iwan kau hitung mo. Serius ni je. Apa lebih ni je? Mondol lah. Sama sudut ni kan Mawat. Nak ada benda kebun ko. Anda mau reti nah, ayo. Wow, wat lah nyak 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 sampai bini je kelapa sina. Anda. Kerja kau, Mak kerja mungkin, kau. mak mungkin. Ni kau at kerja kau at. Lah kamu kayak gahuyun huyun kamu kayak dunia aja at. Apa nak kita? Nang lelakon kamu kayak. Kerja kau, kerja kau. Kau agak aman mana wingi? Agak aman. Agak. Ha? Harga. Hiwon Jawa. Serius ni. Serius. Iyo. Ada cuma balang-balang. Dia 10,000. Pakai semua tu. Kau agak aman. Dia 10,000. Pa. Serius. 10,000. Pagaman, kau mak ni 10,000. Kok penjara 50 tahun. Pa. Yo apa dengan dah duit sina sampai kita. Eh, si kamu agak pandai sih. Ah, agak pandai. Kamu agak pandai. Usaha. Cuma barang 10,000 kau dia je. 10,000. Ah, deh. Mulang terus dia kau memak mana dah. Poin na mo na apa ko. Ika mak agak Kau pandai. makatong mo na, ngatan wis 10,000 na. Aduh. Tak pelisih deh. Oo. Kasus man bing. Apa kau? Sidang kira ada tu kena 10,000 nak. Dan kau cawa tu. Aduh, aman. aman na. Serius lah. Serius kami. Aman gila kamu. Yo nyak mudang kan aku duit nah. Aduh, mulang begitu deh. Dah awas tu ke mak mulo. Mudah. Gila. Asal kan kau cawa. Yo, aman kena. Ha. Mulang tu deh. Yo, ada Jam lah mulang, dia. Yo. Nani pergi kami eh. Aku je mak minta maaf. Ni dah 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 dah. Kamu nak dia yo. Yo.